Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Senti video ngisor aja aku. Mengobati asam lambung ini. Seikhlasnya. Bayar seikhlasnya, yang penting sembuh. Saya senang, yang obati senang. Ikhlas, saya juga ikhlas. Obati ini ikhlas karena Allah. Semua dari Allah, kesehatan, penyakit dari Allah, sama yang menyembuhkan Allah. Saya berdoa semoga cepat sembuh, yang diurut. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira 20 menit nah. Sakit lambung sampai batuk, berarti anginnya lambung itu naik ke dada. Tahu aja saya insya Allah. Dah ahli ya, insya Allah ahli. Seikhlasnya enggak usah ragu-ragu. Insya Allah sembuh. Emang TV. Kalau sakit bilang loh. Iya bahasa Indonesia atau masuk. Nggih. Iya. Ini kita rekam. Kalau asta lho mau aku karo Niki kiri asta apa karo tak? Lah iki karo asta karo ayu. karo tangan iki. Ya bilang gitu loh. Bisa aja. Tangan bisa, kaki bisa, yang penting pas jalurnya. Kalau sakit ya bilang. Sekarang menit. 3. Sana, ke sana. Ganti uang. Mohon dilipat. Ini cukupan apa kurang kuat? Kurang keras. Itu kapan? Dikira kalau kayak Cukupan. ya lo bilang gitu loh. Lo bilang saya senang gitu. Oke. Oke. Ini jurusan lambung. Tahu aja. Berapa tahun? Oh, 17,5 insya Allah. Sudah hafal. Sakit apa saja hafal aku. Menangani berapa? Semua penyakit. Ya, sama ditanya gitu loh. Sudah banyak yang sembuh banyak. Alhamdulillah. Sudah akan meninggal seperti akan meninggal orangnya itu. Yo, nafasnya sudah menggirankan. Alhamdulillah sembuh. Sakit apa? Sakit apa itu? Sakit loh, sakit nafas. Nafasnya sampai Senin Kemis, baratnya bahasa Jawa. Mengkis sampai parah. Alhamdulillah sembuh. Nah, gitu loh. Yang penting yang mengobati ikhlas karena Allah. Alhamdulillah. Ya. Allah yang menyembuhkan. Tahu aja Allah, enggak tidur. Jangan ragu-ragu. Pijit ke saya jangan ragu-ragu. Insya Allah husnudzon sama Allah sembuh. Daerah mana? Ya rumahnya Sukoharjo itu dusun bahasa Indonesianya apa? Dusun. Desa Kelurahan. Terus Kecamatan Ronggot, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur. Melalui pesannya melalui apa? Melalui HP, WA gitu. Sejak saya pernah di pondok itu ya disuruh
sama Pak Yai, sama Bu Nyai, sama ustazah, sama teman-teman. Malah sudah jam tidur, jam 12, jam 1 saya dibangunin temanku yang sakit-sakit itu. Alhamdulillah banyak yang sembuh. Insya Allah barokahnya itu saya sampai tua ini. Banyak yang sembuh. Dulu mondok di mana, Bu? Tuh di Krempiang, Jawa Timur. Oh, Krempiang. Ya, Krempiang timurnya Warujaya ini. Sampai Pak Yainya, Bu Nyainya saya Pijat. disuruh pijat. Saya itu disuruh memijat. Sudah tahu kira-kira saya ahli pijat besoknya. Dulu. Walaupun laki-laki Pak Yai, Bu Nyai, nah, yang penting kan niatnya. Semua itu niat, inama amalu biniat. Bukan muhrim, yang penting niatnya. Menyembuhkan orang. Masa malu-malu ya. Ada yang malu tapi ya kalau niat ingin sembuh total ya, walaupun enggak sama muhrim, enggak muhrimnya enggak apa-apa. Darurat. Semua darurat dimakfu oleh Allah. Ya toh? Udah berapa menit? 6,5 menit. Sedikit. Ya tanya apa lagi? Ini jurusan lambung, jurusan batuk ini di bokong ini, pantat ini. Ini tempatnya, tahu aja saya insya Allah. Ya yang lebih tahu ya wallahu alam. Iya, Allah a'lam. Allah ta'ala iki alam luweh mudanane luweh ngawaruhi. Iya. Lalu juga pernah mengaji kitab, dikit-dikit aja. Tahu-tahu dikit-dikit lama-lama menjadi buku. Yang sering saya pegang sekarang orang, bukan kitab. Praktek sudah Sudah praktek apa? mengobati. Ya, obat segala penyakit itu. Ya, Obat tidak pasti dengan obat-obat pil enggak. Pilnya berdoa. Amin. Mustajab malah doa. Sampai ke Allah, sampai pusat. Iya. Nganu. Dekangane pusat. Iki Katanya Gus Ikdam. Pusate pusat. Iki pusat aja. Urut. Kampanye urut. Ikut kampanye saya, kampanye urut. Karena kalau jadi kader apa saja harus sehat lahir batin. Matamin itu gara-gara ya juga ada penghalang darah yang beku. Di mana? Ya di jalan-jalan. Jalan-jalan dalam itu jalan-jalannya darah di tubuh. Bukan jalan di ratan di itu loh. Jalan darah. Rata-rata nih. Di jalan raya itu bukan. Rayanya jalan raya badan itu loh. Juga ada jalan tol itu. Memang otot-otot banyak di seluruh di tubuh. Ototnya kira-kira jumlahnya kalau saya tidak lupa 3.333 insya Allah. Kalau saya tidak lupa. Otot di tubuh. Yang penting saya sudah tahu jalan-jalan ini seperti ini jalan sakit di lambung mana itu harus jalan yang menyempit itu harus dibongkar ini. Katanya kalau masa Covid namanya apa? Jalan-jalan apa namanya? Ada lockdownnya itu loh. Iya. Ini lockdown batuk di sini. Ini lockdownnya batuk ini. Darah yang beku di jalan batuk ya ini tahu. Nah, semua itu pakai ilmu. Sekali pijat langsung. Allah ya yang tahu. Maksudnya Tahu berapa jalan. kali? Maksudnya Mbak ini pijat berapa kali gitu loh, Mbak. Berapa kali? Maksudnya sekali pijat langsung sembuh. Ada. Allah bikinin 1 kali sembuh ada. Semua kan Allah. Iya. Orang buatan Allah yang enggak tahu. Ya orang bagaikan wayang enggak tahu digerak di mana saya ini nanti ya. Ya saya ngurut ini
nanti sembuhnya Jurut itu berapa kali ya enggak tahu. Yang penting saya ikhlas nolong makhluknya Allah. Iya. Nolong sesama makhluk. Ya itu loh nolong Berapa Allah. jam nganu? Ya lihat-lihatlah. Tapi kebiasaan itu Rata-rata. rata-rata ya 1 jam. Itu loh. Nah, kalau balita ya berapa jam tuh kali? Kadang ya 10 menit, 5 menit. Balita 1 tahun itu kurang lebih ya 10 menit. Kalau orang dewasa rata-rata Balit. 1 jam. Nah, 1 jam. itu mijitin apa balita? Iya toh. Ya Mijitin malah apa? enak balita kalau dipegang aja sudah terasa. Tapi nganu Ada orang mewek. apa? Nangis. Ya ada yang enggak nangis. Ya harus diberi setruman apa loh. Ini ada kodoknya di sini gitu loh. Caranya harus dibohongi gitu toh. biar tersenyum-senyum gitu loh. Biar tergoda sama senyuman itu loh. Nanti sakitnya enggak hilang gitu loh. Padahal itu otot kaku sakit dipijat, tapi kalau diiringi sama tertawa-tawa itu dukunnya harus ahli tawa. Memang tawa itu enak toh. Enak susu. Susu apa? Susu es. Susu takwa. Tawa. Iya itu. Tawa enak. Bikinin tubuh sehat. Susu tawa ya enak. Iya. Suka tertawa. Itu bikin enaknya orang. Bikin apa itu? Bikin kenyang. Ya toh? Sehat. Ya sedekah juga iya ada. Dapat sedekah. Ya toh, menyenangkan orang, mengenyangkan orang. Walaupun makannya banyak tapi tidak ada tertawanya. Ya toh? Iya. Enggak ada manisnya. Nah, bagaikan jambu ndak kopong. Jambunya dimakan ular. Orang dimakan kekejaman, maksudnya orang itu dikejami orang. Ya, itu kelihatannya sehat, nah, tapi hatinya ndak sehat. Nah, itu bagaikan apa itu? Orangnya terlihat sehat tapi ndak sehat hatinya. Seperti mati gitu, seperti bangkai mati. Ya. Seperti mayat berjalan. Ya, menakutkan orang. Mayat berjalan di dunia. Ya apa puisinya? Apa? Udah sama Rum. Kalau mati menakutkan orang, itulah. Obah-obah lah. Nganu niku tau cublek-cublek suwung niku tau. Iya nyanyi yo. Ya bikin tertawa, yuk. Nek mati obah ngedeni bocah. Ayo, ben ayo. Karo omong mana ayo. Yo, nek obah ngedeni bocah. Oh piye kae? Aku yo lali aku wis sekolahane ganti. Mati ngedeni bocah. Jujur kok ngono to? Di awal tengah awal cublek. Kuwi lho. Lah, kok cublek-cublek tenan ngono apa ta? Lari kabeh. Aja nyanyi iso nyanyi lucu. Oh, nyanyiane ganti marane nyanyi. Sakniki ngono apa ta? Nyanyiane cah muda cinta-cinta iki berduka cita cinta nyanyiane berduka cita gak berduka cinta kok berduka to saking senenge wong nek saking senenge terus nangis kalau berduka cinta nangis bahagia kok ya ta seperti tidak tahu orangnya tapi tahu hatinya nangis sendiri ya tapi ya kan bingungnya orang nangis sendiri. Kenapa nak kamu mau nangiskan orangnya mana di hatiku ada foto di hatiku dikasih fotokopi. Loh tiba-tiba kok bikin senyum sendiri lah tadi saya tadi itu bertemu sama kekasih loh kekasihnya sudah hilang kok masih tertawanya masih ya sudah menempel di hati ya itu loh bikinan tertawa itu loh. Biar enggak ada orangnya tapi ada omongan. Bikin omongan senyuman lambe, senyuman bibir itu. Bikin sembuhnya orang menyembuhkan. Ini urutnya sudah hafal ya. 15 menit. Sudah kebanyakan.